Lé gars, domin nou sava an voyaz. Coucou tout le monde, mi èspèr zot lé bien. Moi sé Chloé. Du coup, moi, mi vlog, mi post des vidéos tous les dimanches à 17 heures, heure métropole. Et c'est essentiellement des vidéos vlog. Zot i pé également retrouv amoin sur TikTok, donc sur ma page perso, et aussi nou néna une page familiale. Donc, comme ma di azot au début de la vidéo, domin nou voyaz an fami. En vérité, depuis hier, ma komans filmé les préparatifs, les derniers préparatifs avant le départ. Pour l'instant, mi lès la destination secrète. Le suspense, ce sera pas bien long, ce sera dimanche prochain, le vlog sur mon voyage. Ce sera un voyage, un week-end d'une nuit, donc mi sava samedi matin, demain matin, et nou retourn dimanche soir. Donc, mi lès azot un petit retour dans le passé, nou retourn dans les rushs de hier, kan ma komans filmé, jusqu'à ce matin, et après nou repran le fil. Bon visionnage ! Bonjour zot tout. La nou lé jeudi soir é samedi matin, mi sava an week-end, an voyaz. Sak mi sa fé la, sé ke mi sa shanj mon dra, la mienne èk sa de mon garson. Pou komans mèt a lavé é pou ke domin ma poin sa a fèr. C'est parti. Vien ma èsplik aou koman mi oi la vi. Èm di lé pa fasil, nou préfèr pléré ke ri. Ma èsplik aou koman fo alé. I fo nou fé linvèrs, nou di pléré pou nou ri. Na solèy, na la mèr, na la montagn, kan ou gard lot koté. Tèlman pir, respir in bon boufé d'èr si ou vé. Respir for, tèlman bon, tèlman bien, tou lé zour, la gratitid, mi nana. Plus tard, ça y est, ma fine fé la shanm mon garson, lé prop, le li lé bon, sa fèrm la port. C'est bon. Pour ce soir, en tout cas, mi vé pa li sali son shanm. Donc là, avant de bien décider de nout bann outfit, là, mon monsieur la parti trap son téléfone, nou sa rogard la température. Pou le bann linz lé validé, mi mont azot. Dans la valise là, néna, ça c'est les couches, lingettes et trousses médicaments de mon garçon. Ça c'est mon vêtement de dimanche, vêtements de monsieur dimanche et vêtements de nout garson dimanche avec un pyjama de rechange, nout bann sous-vêtements, ma larg in paké de mouchoirs au cas où. Donc voilà. C'est nout linz de samedi, tout est prêt, bonnet, sous-vêtements et tout, ça c'est de samedi. Et du coup, nout pyjama, les deux côtés là, et en fin de compte, mi èsplik azot rapidement, domin soir, nou dor pa shé nou. Nou dor quelque part ke lé plus près de la gare. Donc, domin soir, kan nou sava en soirée, à l'endroit ousa nou dor, nou mèt tout de suite nout pyjama. Et samedi matin, kan nou lèv, nou anlèv nout pyjama é nou mèt dan la valiz. Et nou nora un seul chaussure, un seul paire basket pour le séjour que nou va mèt domin soir en partant à l'endroit ousa nou dor. Voilà, donc là maintenant nou okip nout bann sak. Alors du coup, moi, mi nora un sac comme ça. Mon garçon nora un sac à dos kabaya. Les affaires pour l'habillage pluie poussette, la couverture de mon garçon, le parapluie, couche et lingettes. Couche aussi, ou la mèt dedan, ou la mèt combien ? Oui, lé la, lé la, lé la, su koté, té la. C'est pour la fesse, son gant. Son gant, mèt devan. Bann pastille, des sucettes, son labello, la vaseline. Garson, du coup, mi noré aimé rod des activités pou li, mé mi sa pran osi son tablette, li néna in tablette pingouin koman. Gard in kou si i rant la. De lait comme ça, mais ça fait trois dosettes. Donc, son bann dosette, un peu, un biberon de lait, un peu de l'eau, mais de l'eau, on peut mettre dans mon sac. Il faut mi rod deux, trois trucs pou li manzé. On va mettre juste un seul. Un paquet, l'autre, mi mèt pour le retour, donc un paquet chips. de M&M's 2020. On passe à mon sac, du coup, le plus important, sé sa. Nou na tout nout bann biyé su téléfone é konm mavé mont azot la dernièr foi, mavé ashté in poshèt konmsa. I sèrv a mèt nout troi paspor dedan. Krèm de min, in gloss. Sa mèt mon makiyaz ladan, an fèt. In truk de lèv. In anti-sèrn. Ansuit, dé Ventoline, in pakè moushoir, mon portmoné, in pakè moushoir, ma avans, mi rajout mon AirPod, de la vaseline, du Doliprane. Donk sa, mi mèt dan mon sak. Mi rajout sa, de lo, in pèr de gan, dé shipèt a grignoté, in tote bag é in Nintendo. Après avoir fait les sacs, on s'est tous posés, nou la manzé, mon garson la parti dormi é moin, avan de dormir, ma désid pli tout lé linz prop. Coucou. Nouvelle journée. On est à J1 du grand départ. Mi sa fé amoin in ti kafé. Té lé jan, mi lé tro dégouté. La, an révéyan, mi lé tro dégouté parske an révéyan, an fèt, mon garson dan la nuit la rozoinn anou. Donk la, mi di, té, mi sa ranz tout suit sa shanm. Ankor dan son li. É tèlman mi lé brital. I fé mèm pa in semèn ma fé mézon, ma fine kasé. À J1 de mon voyage. Sa sé tro moin. É an plis, dopi yèr, dopi ma fé mon zong, mi pou dir amoin, Chloé, fé omoin ton voyaz. É bin voilà. Ma avans amoin sur kékshoz ke mi té vé fé pou la préparasion voyaz, sétadir télésharz dé désin animé pou mon garson sur tablèt. Donk la, mi lé sur Netflix é mi lé sur Pokémon. Ma pou télésharz dé zépizod de Pokémon. An tou ka, konm zot i voi, mi pran sèt mision-la vréman an trè gran inportans. É dir ke avan avoir in zanfan, mi té kont lé zékran pou lé zanfan. An tou ka, mi té voi sa négativman parlan. É dézolé, sa i sov amoin tèlman. É la sov amoin pou mon voyaz. Mèrsi. La, mi vé fé tout suit ma trousse de toilette, nout trousse de toilette. Nou va mèt sa la, sa la, nou troi nou mèt. Ensuite, le parfum, mon garson, déo pou moin. Sa sé pou lé boush. Vaseline pou lé lèv. Sa sé pou lé shové. Le gel, mon mésyé. Bros pou li. Lé zélastik. Sa pou mon garson. Son dentifrice. Tout i rant ladan. Donk, voilà. Bon, déza, la, mi lé déza pré. De son koté, mon garson, li, li dor touzour. Dan in instan, mi sa prépar ali, mé avan sa, mi té préfèr prépar son ti déjeuner, in bout de pin shokola de beur. Mi prévien azot, sé son repa préféré, sé son ti déj préféré. Donk, no jujman, an prévizion de kan nou sa sorti, parske otomatikman, li noré voulu son ti déj a anporté. Du kou, moin osi, mi sa prépar amoin in truk, mé ma poin tro lapéti pou manz in truk, donk mi sa fé amoin in smoothie. La framboise fraîche. Et voilà. Genre là. C'est bon. Sak lé bien, sé ke voilà, néna sa, mi pé gouté. Génial. Sa. lé tro bon. Pou èt 100 % onèt avèk zot, la, ma lé antrinn poz amoin la késtion, èske mi sava fé mon ti magazin la an transpor, oubien èske mi sava pa pran in taxi ? Si mi pran in taxi, mi pran zis la pousèt, mi pran pa abiyaz pli, tousala, an fèt. Sava Action an promié. É si ma pa trouv tout sak ma bezoin, pétèt ke mi va pas Carrefour. Donk, an fèt, isi, ma mi trap aktivité pou mon garson é dé trik pou manzé é dé gan pou mon mésyé. Ah, parfé. Dé gan. Lé jan, i fé in ti moman nou la arivé. É la, mi sort fé la foto miniatir du vlog ke zot sa rogardé la. É lintrodiksion. Mi té pa ankor fé lintrodiksion, donk la, mi sort fé lintrodiksion. Du kou, ma ashté in kayé de koloriaz, Le Roi Lion, dan Action, dé kréyon. Sa, sé in notebook. Janr, sé bann papié blan. Zotokolan. Donk, voilà, an aktivité, an plis de sa tablèt. Ma pran sa, kom néna inn pou moin, inn pou mésyé, é néna sé lé dé sèr de mésyé ki vien avèk nou osi, donk ma pran dé. Prépar osi in boit ki prézant konmsa, é mi sa mèt osi dé snack. Voilà, bonbon konmsa. Ansuit, mi sa mèt Oui, mini Chupa Chups. I rant pil dedan. Sé tro bo. Donk, du kou, lé jan, mi asiz in kou. La, il est midi 43. Ma fé dé samoussa, mi lès refroidi, mi sa donn mon garson. É mi sa koif ali. Mi sa tout de suit rogard dé zinspirasion. Sa, mi sa fé dan son shové. Bon, du kou, lé gars, létap suivant, la, il est 1 heure moins 5, midi 55, 1 heure moins 5. Mi sa komans koif ali. Donk la, ma pèrd omoin 30 minit parske ma rod in inspirasion pou koif ali, parske kan ma di mi té sa rodé, ma pa rodé. Té doi fé in shanpoin dan son tèt, mé mi trouv ke i fé tro fré la. Donk la, mi sa zis koifé. É la semèn proshèn, nou lé la mézon. In zour, nou lé la mézon, mi lav le matin, na le tan bien sèk pandan nou rès dan la mézon. Épi voilà, amoin, pandan omoin 1 èr d'tan, antrin de détrésé, rekoif ali. Té, mi koné pa zot, nou lé a troi, mé on diré mi fé mashine a lavé é mi pli linz toultan. Mi sa poz mon trous toilèt dan la valiz tout de suit, mé ma oublié ke ma pa mèt savon é mi sa pa ramèn mon bann jèl doush, lé tro gro. É ma rapélé ke mi navé in ti poshèt konmsa avèk bann flakon vid konmsa la. É donk la, ma komans pran inn é mi sa mèt jèl doush dedan. Du kou, lé jan, ma pou dévid pti a pti mon téléfone la. É ma fini lé pancakes. Mi koné pa si ma mont azot. Les pancakes sont terminés, mi lès refroidi avan mèt dan la boit. La, mi sa zèt la poubèl déor. Bon, bin, lé jan, an gro, apré, bin, ma bingné, ma bingn mon garson, mésyé la sort travay, li la bingné, é ansuit, nou la komann in taksi pou alé a landroi ousa nou la dormi le soir. É mi avou azot ke mi té tèlman krevé de sèt zourné sharzé ke ma pu reprann la kaméra. Nou lavé rezoinn sé sèr, on a manzé tous ansanm, on a in pé diskité, é trè to, on s'est mis au lit parske le landmin, sété de bonne heure. Bon, bin voilà pour les premiers préparatifs. On a trop hâte. Donc aujourd'hui, c'est le grand jour. Nou lé 4 heures du matin. La mi sa pran la kaméra pou fé le nouvo vlog. Le réveil est très, très dur. Oublié pa, si zot néna in idé ousa mi sava, de dir an komantèr. Merci d'avoir partagé ce moment avec nous. Et nous, on se retrouve dès dimanche prochain, ben, du coup, pour le vlog de ce week-end. N'oubliez pas de mettre un j'aime, de vous abonner. Et si zot i èm, mèt in komantèr. Nou artrouv. Alors, Dur, hein ? Mé lé bien, i vo la pèn. Bah. Franchement, c'est la seule chose ke mi aksèp de lèv to. Bah, zot va, ouais, sa va. Oui, ma di mèt an komantèr si banna i koné. Bon, alé, nou artrouv. Mi tien de nouvo a remèrsié azot. Nou artrouv semèn proshèn. Oubli pa abone aou.